repair rack and pinion. Yan o. Dito naman rack and pinion ulit. Rack and pinion na naman. Ito pakita. Puro rack and pinion, rack and pinion. Basta pag tag-ulan, yan o. Patak-patak pang tubig. Oh. Uy. Yun. Oh. Oh. Tay. Sus, kalawang. Sigurado to. Tanggalin mo na lang. Oh. Oy, tubig. Tubig. Tubig yan. Patak-patak pa yan. Grabe kalawang ah. Grabe tubig. Aray ko. Grabe kalawang na ano sa tubig. Yan natin. Tubig yan. Patak-patak yan. Tubig yan. Grabe. Ang daming tubig. Grabe. Tingnan natin kung ma-repair pa natin. Mukhang naubos na eh. Halog na no. Yan, bubuksan natin pag kaya pang repairin.